Bêd. De nammen dy'tst brûkst foar it iten, it bestek en it servys op tafel binne net de earste nammen dy't ik learde foar iten, bestek en servys. En ast my oanrekkest, rekkest soms in hiel oar part fan my oan dan wêr't myn suske my knypt dat ik har narre hie of wêr't ús mem my krekt wat better woske. Wy sliepe yn itselde bêd, mar dines is koarter en mines klinkt mear as it mekkerjen fan in geit. Jim heit en mem, jim pakes en beppes sjitte oars. Se ha dy noait oankrûpt, in tút jûn of in stryk om 'e kop mei in rûch waskhantsje. Wy libje yn deselde wrâld. Ik krûp dy oan, jou dy in tút. Foar dy dingen brûkst no deselde nammen. Dyn bêd en tuten. Alle jierren wurde se langer.